Hais nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, hnub no kuv los qhia nej ua tshuaj ntxuav ntsej muag na. Kuv xav tso kuv cov khoom uas kuv ntxuav ntsej muag rau nej pom, tiam sis mas yog lub rooj no qis qis ces kuv cov khoom nyob qis qis hauv lawm, ces yog tias kuv tso cov khoom pom cov khoom no ces ho tsis pom kuv lub ntsej muag lawm, ces kuv tso pom kuv lub ntsej muag es tsis pom cov khoom rau nej saib mas los yog. Es nej nrog kuv mus saib seb ib chim kuv ua tau kuv lub tshuaj ntxuav ntsej muag no yuav zoo nkauj li cas los. Kuv ntseeg lawm hais tias yuav tsum zoo nkauj thiab txaus siab npo xwb na. Nej tos saib seb kuv ua tau kuv lub tshuaj ntxuav muag seb nws yuav zoo nkauj npaum li cas na. Kuv ua ib lub xim ntsuab tiam sis mas yog nws tsis tshuav ntsuab ceev thiab vim rau qhov kuv muab tus tshuaj nav liab rau hauv thiab ces nws muaj ntsis dub dub na. Tiam sis yus ntseeg tau lawm tias yog yus muab tshuaj ntsuab 100 percent xwb ntxuav yus lub ntsej muag zoo nkauj thiab tsis zoo los yog yus ua xwb tsis piam na. Yog koj mus yuav tshuaj tom tiaj tab laj ces yeej muaj ntau kawg, tiam sis lawv ua xwb tsis paub xyov lawv muab tshuaj ntsuab npaum li cas thiab. Lawv ua tshuaj ntsuab me me xwb ces yus ntxuav tsawg tsawg xwb los yus yeej yuav ntxuav lawv cov tshuaj qhis mis ntau ntau ces tsis txaus siab rau yus lub ntsej muag yom. Ces hnub no kuv txiav txim siab los ua ib lub tshuaj rau kuv ntxuav kuv lub ntsej muag los nej tos mus saib kuv ntxuav kuv lub ntsej muag puas zoo nkauj no. Tam sim no kuv ua tau kuv lub tshuaj lawm. Nws zoo nkauj tiag tiag na, zoo nkauj heev li os, nej nrog kuv ntxuav ua ke na. Tam sim no kuv muab thau tag ces kuv yuav coj mus ntxuav muag seb nws yuav zoo ntxuav thiab nws puas ua npuas na. Tam sim no ua npuas tshaj plaws li. Tam sim no kuv ntxuav lawm, nej sim nrog saib saib lub tshuaj no puas zoo ntxuav. Ua npuas tiag tiag na, lawv ntaus lees xwb nyob tsis tswm li os, ua zoo ntxuav tiag tiag. Nws ntxuav tau ntsej muag npliag lees ua npuas li no xwb na. Yeej ua tau npuas li lawv cov xab npum thiab los. Hnub no kuv zoo siab tias kuv tau kuv ib lub tshuaj ntxuav muag rau kuv lawm, zoo siab tiag tiag li lawm. Yog tias leej twg txaus siab no los ho tuaj nrog kuv siv seb nws puas zoo nkauj na. Yog zoo nkauj no yav tom ntej no kuv yuav ua rau peb cov niam tsev txhua leej txhua tus nrog kuv siv ua ke os los. Es nej tos saib kuv lub ntsej muag nws puas zoo nkauj. Dawb paug zoo nkauj tiag tiag li os. Kuv ntseeg lawm tias kuv lub tshuaj no ua pab tau kuv tus kheej 100 percent xwb yeej zoo nkauj tshaj plaws li na. Tam sim no kuv muab ntxuav tawm ces cia seb kuv lub ntsej muag nws zoo li cas lawm xwb. Ub, mas tos saib dhau lawm, ntxuav ceev dhau lawm na. Li no xwb peb mam